A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana ila ala zalimin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insyaAllah pada kesempatan kali ini saya akan berkongsi hikmah mengenai muhasabah diri. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, marilah kita bermuhasabah diri, kerana muhasabah diri merupakan bukti tanda bahawa kita sedar akan siapa diri kita yang sebenarnya, yaitu sebagai hamba Allah yang pastinya penuh kelemahan, kekurangan dan kesalahan. Muhasabah diri merupakan perbuatan usaha yang sangat mulia, yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Merupakan perjuangan dalam diam kerana menilai diri sendiri supaya dapat memperbaiki diri sendiri dan supaya dapat lebih dekat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muhasabah diri itu ialah dengan menilai dan mengingati kembali terhadap segala apa yang pernah kita perbuat. Dalam istilah yang sering kita dengar ialah evaluasi diri atau introspeksi diri, supaya dengan demikian kita sedar dan tahu nilai diri kita yang sebenarnya. Dengan demikian kita dapat mengetahui segala kesilapan diri sendiri. Dengan muhasabah diri, kita dapat menyedari bahawa sesungguhnya di sebalik amalan dan kebaikan yang kita lakukan selama ini, mungkin masih ada tersembunyi keburukan yang tidak kita sedari, kerana keburukan itu terlalu halus dan bersembunyi di antara amal kebaikan sehingga kita tidak menyedarinya sama sekali. Jika kita tidak membersihkannya dengan usaha muhasabah diri, akan dikuatiri keburukan itu semakin banyak hingga merosak hati atau bahkan merosak dan mengurangi pahala amalan baik, hingga dapat menyebabkan kerugian bagi diri sendiri di akhirat kelak. Sungguh hal ini sangat menakutkan, kerana kita menyangka diri kita telah banyak berbuat kebaikan dan menganggap amal ibadah kita sudah cukup sempurna. Namun pada hakikatnya tersembunyi dalam diri suatu yang merosakkannya, seperti penyakit hati. Di antaranya ialah keegoan yang tinggi, sombong, riya, takabur, ghibah dan sebagainya, yang semakin menjauhkan diri kita pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Muhasabah diri dapat menyedarkan diri kita bahawa diri kita perlu memohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan penuh kerendahan diri, dengan penuh keikhlasan yang diiringi dengan taubat yang sebenar-benarnya, yaitu taubat nasuhah. Kemudian dengan berjanji meninggalkan segala amal buruk yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan menggantikan segala amalan buruk itu dengan amalan yang lebih mulia, yang lebih baik, yang lebih benar. Sesungguhnya orang yang bermuhasabah diri merupakan orang yang benar-benar cerdik, kerana ia telah berusaha mencari-cari kesilapan diri sendiri, bukan mencari kesilapan orang lain, supaya ia dapat memperbaiki dirinya sendiri, supaya lebih siap ketika datangnya sakaratul maut. Orang yang muhasabah diri itulah yang sebenarnya orang yang sedar akan keadaan dirinya sendiri. Dialah orang yang mempunyai pemikiran yang maju ke hadapan, tidak terhenti pada pemikiran di dunia fana ini saja, akan tetapi melampaui batas waktu sangat jauh hingga ke akhirat. Orang yang bermuhasabah diri itulah orang yang cerdik akalnya, menyibukkan dirinya membuat persiapan sebelum tibanya hari istimewa, yaitu hari kembalinya ia ke rahmatullah dan hari pertemuan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW daripada Syaddad bin Aus radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda,
Al-kayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah. Yang bermaksud orang yang cerdik sesiapa yang merendahkan dirinya dan beramal untuk bekalan selepas mati, sedangkan orang yang lemah sesiapa yang mengikut nafsunya dan hanya berangan-angan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Tirmizi nomor 2459 dan Ibnu Majah nomor 4260. Alhamdulillahirabbil alamin. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, muhasabah diri merupakan salah satu cara untuk memperbaiki diri. Mustahil kita dapat memperbaiki diri tanpa muhasabah diri, dan mustahil muhasabah dapat berjaya bila tanpa didasari dengan niat yang ikhlas, kemauan dari diri sendiri, merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Muhasabah diri itu ibarat kita membersihkan kotoran di setiap anggota tubuh. Kita bersihkan semua anggota tubuh kita dari ujung rambut hingga ujung kaki. Kita bersihkan bahagian-bahagian celah-celah tubuh, walaupun di antara anggota tubuh kita ada yang masih bersih. Semua ini kita lakukan demi kebaikan diri kita sendiri. Seperti juga wudhu, walaupun semua anggota badan kita bersih, akan tetapi harus tetap berwudhu supaya tubuh kita bukan hanya bersih, akan tetapi juga dalam keadaan suci. Sungguh Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai hambanya yang mensucikan diri, dan Allah Subhanahu wa taala membenci hambanya yang lupa pada dirinya sendiri. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa tazayyanu lil ardil akhbari wa innama yakhifal hasabu yaumal qiyamati ala man hasaba nafsahu fid dunya." Yang bermaksud, hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab, dan berhiaslah untuk hari pembentangan yang agung. Sesungguhnya ringanlah penghisapan di hari akhirat bagi sesiapa yang telah menghisab dirinya di dunia. Alhamdulillahirabbil alamin. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita berusaha meningkatkan ketakwaan kita pada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Hendaklah kita bermuhasabah diri dengan memperhatikan segala apa yang kita perbuat. Jangan sampai kita lupa untuk muhasabah diri dan lupa untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala, karena dikhawatiri Allah Subhanahu wa taala akan jadikan kita orang yang lupa pada diri sendiri, sehingga kita benar-benar lalai dan disibukkan dengan perbuatan yang sia-sia. Salah satunya yaitu suka menilai kekurangan dan kesalahan orang lain, namun lupa pada kekurangan dan kesalahan diri sendiri, sehingga dengan demikian dikhawatiri terjatuh pada golongan kaum yang fasik. Na'udzubillah min zalik. Semoga kita semua terhindar dari segala sesuatu yang buruk itu. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wa taqullaha innallaha khabirum bima ta'malun wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun." Yang bermaksud, hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hendaklah setiap diri memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok, yaitu hari akhirat, dan bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan, dan janganlah kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka lupa kepada mereka sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Quran Surah Al-Hasr ayat 18 hingga 19. Alhamdulillahirabbil alamin. Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jika seorang hamba Allah itu enggan bermuhasabah diri, tentulah di dunia lagi ia akan banyak menghadapi permasalahan hidup yang disebabkan kealpaan dirinya sendiri kerana tidak pernah muhasabah diri dan lupa pada dirinya sendiri. Selama seorang itu lupa bermuhasabah diri, pastinya hidupnya penuh keselesaan dalam kelalaian, sampai ia sendiri tidak menyadari hisab yang bakal menantinya dan tuntutan dari orang-orang yang mungkin pernah terzalimi di akhirat kelak,
yang akhirnya pahalanya habis untuk membayar segala perbuatan buruk selama hidup di dunia. Dikhawatir pula pahalanya tidak mencukupi untuk membayarnya, hingga Allah SWT perintahkan malaikatnya untuk mencampakkannya ke jurang api neraka hingga waktu yang ditentukan oleh Allah SWT. Hanya rahmat dan pengampunan Allah SWT yang dapat membebaskan kita semua dari ancaman siksanya di akhirat kelak. Ketahuilah, apa yang kita lakukan di dunia ini merupakan cerminan nasib kita di akhirat kelak. Oleh itu, perbanyaklah muhasabah diri. Tak dapat dibayangkan berapa lama di padang mahsyar kita menanti giliran untuk dihisab, sedangkan setiap sesuatu yang ada pada diri kita. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Barzah al-Aslami qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an umurihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi. Yang bermaksud daripada Abu Barzah al-Aslami berkata, Rasulullah SAW bersabda, dua kaki seorang hamba tidak akan bergerak pada hari kiamat sehingga dia ditanya tentang umurnya, kemana dihabiskan, tentang ilmunya apakah yang telah dilakukan dengan ilmunya, tentang hartanya dari mana diperolehi dan kemana dibelanjakan, dan tentang tubuh badannya untuk apa digunakannya. Hadis ini diriwayatkan oleh Tirmizi nomor 2341 dan status hadis ini merupakan hadis yang sahih. Alhamdulillahirrabbilalamin, saudara dimuliakan Allah SWT. Marilah kita jadikan hikmah ini sebagai nasihat yang terbaik. Tanpa kita sedari, kita telah diingatkan tentang sesuatu yang bakal berlaku pada diri kita, yaitu hisab. Kerana ketika ajal menjemput pada saat itu juga, berakhirlah episod hidup kita di dunia fana ini. Tiada lagi kesempatan untuk kita mencari bekal akhirat. Tiada lagi amal ibadah, kerana segala-galanya telah berakhir di dunia fana ini, dan kita segera menjalani kehidupan yang sebenarnya di akhirat. Tanpa kita sedari, hidup kita semakin singkat. Walaupun angka umur kita semakin bertambah, namun pada hakikatnya jangka hayatnya semakin berkurang. Oleh itu, hendaklah kita elakkan dari melakukan segala perkara yang sia-sia. Jangan sampai kita menjadi hamba Allah yang rugi. Hidup sekali di dunia fana ini, marilah kita manfaatkan sebaik-baiknya. Alhamdulillahirrabbilalamin. Demikianlah sedikit hikmah mengenai muhasabah diri. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Saya akhiri dengan doa selamat dan juga doa kafarah majlis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut. Allahumma hawin alna fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa rahmatik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih karena setia menonton. Mohon maaf jika terdapat kesalahan ataupun kekurangan dalam penyampaian. InsyaAllah semoga bermanfaat. Semoga kita dipertemukan lagi oleh Allah SWT dalam majlis ilmu yang sederhana ini. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Jazakumullah khairan katsira wa jazakumullahu ahsanal jaza. Wassalamualaikum.